James Hanse ke Japan APHLC Atum non ke bangji ningkan surhini ra ingkora pho thang chikloni phai ingkora troxier ni East West Karbi Anglong lapen Dimahasau district ke thom chingrum pen DIPHU Rongsopi along hemprek ke hang mate article 244A kapachon Japan rally mate airset prung set pen hemprek ke hang kachesong armuchi jeng patuponji bangso rally kapadopon Japan ATP Ken Polake Rally for Autonomous State pu ATP Pensi ing tangkring lapen airset prung set kachesong pon Japan chisik chedang pon bomlo bangso rally KAPADOJI along kachingrum polake song circuit number isi comprising APHLC number hini ASDC number kethom KSA number pli KNCA number for WKSA number truck APHLC WCEC number truck C KARAA number NERCAP FHASM number circap ASDC white F lapela bangso rally KAPADOJI arni article 244A pachun veknang jipu pinpura lo sitame pipajir ponji so pinpura lo bangin tum pivek po lapen itum la sonsi tokji la bangso Karbi Anglong Autonomous Council pen Dimahasau Autonomous Council la council ini same alang tum session chipapasi bill chipapasi autonomous state mate article 244A implement vek nang jipu alang tum demand doji lapen alang tum cetok tik take labang solo nil tuam anglo one way tik take halabang so arelia ni tari tum kurte pusi ni tum dak cheprai pondelo alang tum hinben commitment dovek ni je central government aphan state government aphan non ke hang bom tu aphan autonomous state article 244A implement vek nang jipo alang tum nil tum pateng no si memorandum mate alang tum session ba chipa pass alo nil tum aphan nang pipete ni tum la soni la sorelia ni ni tum ada baji capen ni tum dak song bompo hang bon bompo la penal tum pen isia commitment isia law isia documents nang PPT ke ni tum ke kurtelo APHLC NGO tumahin pen solangdo karbiara do anapan kebangji thang chikloni phai ingkora troxier ni rally mate armu chejeng kache songalong nang chetong dun pet pupusi ning ke pen tuning report